Luka thawngṭha ngan 18 chungah khan hme 38 ah cun a au i Jesuh David fapa ka zaangfah tuah a ti. Hmai i a ummi hna nih cun an sik i dai tein um ko an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in a au i David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen. Vawleicung kan nunnak ah hin kan kan aw a daihtertu thil hi a um zungzal. Kan sining daihter hi a duhtu an um zungzal fawn. A hleiin victim a simi mi nih hremmi le thahmi le mi nih tuahtomi miphun pumpak nun zongah dictator pawl le hremtu pawl nih cun kan sining daihter kha an kan tuahto lio in ai thok cang. South Africa ram vialte ah khin luatnak liberation an tuah tikah hin direct in ral a di tikah court i chuahpi loin commission an tuah i hremmi hna nih an tuar innak khi an aw khi an chimter ṭhan hna i a hremtu hna zong nih kha aw kha an theih ṭhan ve ning kha vawlei cungah an rak tuahmi cu an rak tuahmi cu kha process kha vawleicung ka ram America ram zongah a kal i civil rights movement hnu zongah a kal i tuar ingmi hna nih an nunnak i an tonmi mitthli tlaknak le lungfahnak vialte kha an chim direct in a hremtu hna hmai tonh te an chim tikah hin an nun a dam ti kha psychologist in an tonmi harnak vialte zong an mit nih an hmuhmi kha tette an khaan i cunak hmanh in an aw daihter loin an thimmi kha. Cucaah cun America rampi zong anmah psychologist pawl nih an chimmi pakhat cu civil rights movement hnu ah hin kan aw a kan daihtertu thil hi cu hremmi hna nih cun kan doh ding a si ti kha. Na aw na daihter paohpaoh le na nun a thi thluahmah ti kha. Cucu a tlangpi in biatlang kawm ka van duh tami si. Vawleicung ah hin tute ni kan tonmi thil kong ka ruah tikah hin nizan tini ah CNF an ra, nizan tini ah CBCS bawmhhalnak a ra, nizan tini ah CDF a si. Reality kan tonmi harnak hi cabuai cungah zoh hi ka duh. A um lo bantuk i umter kha deny tuah kha a wak lo tiah ka ruah. Ni ni ah kan simi thil vialte hna the reality kan sining taktak hi kan zoh lo ahcun kan dam kho lo. Le vawleicung ah war crime tribunal ral lio ah ning lo cang loin minung an thahmi le human right violation an tuahmi minung a si komi minung loin an tuah an treat mi hna vialte atu ah cu international level cu ICC nan theih dih le International Criminal Court vawlei cungah a dikmi a chuah khawh nakhnga ding caah vawleipi nih duhsah tein permanent ah a ser. Le hi kong hi pehtlai in zeitindah ai thok ti ahcun Second World War lio ah Japan ral lio ah Alliance 11 nih a teitu hna nih tribunal an tuah i tribunal timi cu sit khung yung kawl holh cun an tuah i minung 24 hrawng bia an rak ceih khawh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Nazi cozah chan ah November, November ah Nazi cozah nih minung ning lo cang lo a thahmi vialte kha biaceihnak kha an rak tuah khawh. Step by step in International Military Tribunal timi. Kei chim duhmi cu duhsah tein an aw a rak dai ko mi kha dai kho loin a hmaanmi nih a chuahter ṭhan peng. A kal i 1948 ah hin kum tampi a kal hnuah 1946 ah Nuremberg Principle kha international law ai cang i 1940 ah genocide cu minung phun dihlak thah cu law ah an canter i atu i Rome Statute timi hi 1998 ah confirm an tuah khawh i vawleicung ah ral lio ah mi kan thahmi le minung nih mi kan thahmi le mi kan tlaihhremmi le mi ning lo cang lo kan thahmi vialte hi law ah an hun ser khawh. July thla 2002 ah hin atu i a ummi International Court hi permanent ah a hong cang. Kei chim duhmi cu it took 5 decades kum 50 reng lo thil dik thil hmaan a chuah hlan le mi a thattu hna pawl khungzung i taza cuai khawhnak a chuah hlan kum 50 hrawng a rau. Duhsah tein thil dik thil hmaan a chuak. November ah si, Tokyo ah si, Yugoslavia 1993 a si. Yugoslavia ram chungah a cangmi million in minung an thahmi hna vialte kha Sitkhung zung an ti le War Crime Tribunal kan fale nan fiannak hnga ding ahcun mah hi cauk tam nawn ka zohmi si. Balkan War te hna 1991 in 1999 tiang War crime kha duhsah tein an ser. Hi lio caan ah Soviet Union le US karlak ah Cold War um chung vialte kha mah hi tribunal process hi zeimawzat a rak i thawn le a daimi khi a lo ka chim duhmi cu. Sihmanhsehlaw thil dik thil hmaan hi a dai kho bal lo. A caan a phak tikah cun a chuak ṭhan lengmang, a chuak ṭhan lengmang. War crime hi November le Tokyo le Yugoslavia le a hnu bik ah Rwanda. Rwanda ah hin tawinak lawng ka kal le piat piat te lawng ka chim duhmi. War crime an set up khawhnak hi caan zeimawzat a kal. Kum zeimawzat kha. They can silent. Minung hi an daihter khawh hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tuahmi thil dik hi zeitik hmanh ah a dai bal lo. A caan a phak tikah cun million in minung an thahmi kha court a phan ṭhiamṭhiam. Africa ram ah South Africa ram ah hin liberation an rak tuah lio ah hin luatnak an rak tuah lio ah hin zeimawzat cu an i thup hnik nain a donghnak ah cun court ah an hluai ṭhan peng hna. A tawinak lawng ka van chim ko lai. Ka chim duhmi a um tu hi. Vawleicung ah hin Pathian hi rian a ṭuan peng ko ti chim ka duh. Pathian nih hin a dikmi a langhter peng. Minung nih cun kan thah khawh. Minung nih cun a dik lomi zong kan tuah khawh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hmuh dih ti kan i fian hau. Pathian nih hin kan ruahmi vialte zong a theih dih. Kan tuahmi vialte zong a theih dih i a caan a phak le phak lo lawnglawng kha a si. Siangpahrang pahnihnak a ngan pakul chungah nan zoh a si ahcun Hezekiah siangpahrang pa nih thla a cam tikah Pathian hmaika thla a cammi hi Bawipa nih a ngaih tikah hin a biapi tuk. Amah thahnak ding caah Bawi Pathian nih disease a ser cangmi zawtnak a rak ser cangmi khi scholar tampi nan timi cu Pathian nih amah thah ding ah a ser cang ding a hmannak ding a hman dingmi zawtnak kha a lak i a ral vialte thatnak ding a hman. Hallelujah. Pathian cu he is a just God. Pathian cu a dikmi Pathian a si le vawlei ah a cang kho lo kan timi vialte zong hi a lu taw a let kho cu Pathian a si. Above all tiah kan fale nih praise and worship an sak le Above all king, above all thrones. Zeizong vialte cungah Bawipa cu nawl a ngeitu Pathian si caah ni ni a kan tonmi chung vialte chungah hin a nungmi Pathian hi rian a ṭuan peng ko. Kan nun hi Bawipa nih direct in a kan respond lo zongah Bawipa na Pathian cu before creation Pathian nih vawlei a ser hlan in Bawipa cu a ummi si caah ni ni ah vawlei cung i ummi a dik lomi thil vialte hna hi Bawipa mithmuh ahcun cabuai cungah catlap in ai um dih ko. A Bible hi thuk ngai in kal caan a um lo caah tawinak lawng tein ka vun kal thluahmah lai. Isaiah 49 khin zeitindah a chim ti si ahcun kaa tinhmi cu ka tlolh bal lo. God Pathian nih minung tuanbia zong siseh kan pumpak tuanbia zong siseh Bawipa nih ai tinhmi hi a tlolh bal lo. A background taktak cu hitin seh. A miphun Babylonian an luat khawhnak hnga ding caah hin Pathian nih a herh cang a ti si ahcun Persian Empire hruaitu Cyrus kha a lak i Babylonia in a miphun luatnak ding caah Bawipa lila nih a hman ṭhan tikah atu ah khin nan hmuhmi Israel khi Judah ram khi luatnak Bawipa nih a sermi a si. A tawinak te lawng in background vun kal lai. Voi tampi cu zumtu kan simi hna hi behind the screen ah a phen ah a nungmi Pathian nih zeitindah rian a ṭuan timi kan hngalh lo ahcun you can have true faith, true hope. Ruahchannak a dikmi a hmaanmi chungah na nung lo kho ko. Le cucaah cun Bible siang ka kai tikah hin Rangoon ah MDiv kan kai tikah hin study Old Testament hi ka tuah le extra in homework lawng salon ca tampi ka rel keimah cang cun extra in reading tampi ka tuah le Old Testament in sin timi thesis ka rak tial ka thiam lo nain ka find out ve mi cu the whole process of the Old Testament the Old, Bible cahlun vialte ah hin a biapi bikmi cu a nungmi Pathian nih hin minung kan tuanbia a lu taw ti bak khan a hlei a play timi kha ka fiang. Oh, zeicahdah mah cucu asinain Nihin ni kan Laimi kan tuanbia tuchun ni ka thawng chimmi dingmi le biakui present a tuahmi hi zeitin te dik ai match sual le keimah zong thla rak cam ve tikah mah hi Bible ca hi ka thinlung chungah Pathian nih a kan chimter ko rua. Nizan ti ni a si ne Poland ral he an kan innkip ah kan leng le thlacamnak he zei kan ti lai kan miphun caah tiah bom hal an ra le Kei ruah tikah khin ee kan mipi hi building ca kan auh hna, kan kan kholh hna, cu ca kha ca kan ti. Kan mipi an re thei tuk le reality an theih lo ahcun an thil a rit sawsawh sual lai ti ka phang. Hi Bible ca hi ka ruah tikah oh Bawipa kan nun hi a lenglang ngah lo hi teh a chunglei thil pei zoh chih hau hi. Solomon nih thla a cam tikah hin chanrelnak ngan paruk a hme 27 ah khin Bawi Solomon nih thla a cam tikah hin teach them the right way. A dikmi chim hna. Cu hnu ah ruah surter a background taktak cu Israel mi nih khua an ruah ning Chronicle catialtu nih theology a hmuh ning vun fianter a haumi cu Exodus in an luat tikah New obligation, ṭuanvo thar le new lifestyle to be adopted. Miphun dang hna he ai lo loin Pathian nih luatnak a pekmi hna kha generation by generation, chan khat hnu chan khat Pathian nih new revelation phundang in ai phuan cuahmah lio zongah Kha an rak luat lio i Pathian nih a pekmi hna ṭuanvo all obligation kha still there a um ṭhiamṭhiam. Bawipa nih an thimnak le lam an hmuhsaknak Lai miphun vawleicung dihlak i a kan phakternak kan tuanbia hi our obligation should not be replaced by our new experience. Na ṭuanvo, ka ṭuanvo le Pathian nih a rak kan timhpiakmi kha I can't change. Ka thleng kho lo. Na thleng kho lo. It is true. Chan khat hnu chan khat. Tunai ah ka chim bantukin midang nih deny an tuah len ko nain ai thleng kho lo. Solomon i thlacam tikah hin caan caan ahcun a lung a lung a dong ve cu. Mah hna hi a cheukhat cu Babylonia le kadang ah sal an tannak ah an um lio ah a cheukhat cu luatnak chungah an um cang i cu lio caan ah Solomon nih temple i a phan khomi kanmah bantuk i ramthumnak i a phan vemi hna pawl khan hna caah khan thla a cam. A cam tikah a background ah hin Pathian nih ruah a surter lomi nih khua a khauhkhanter i zeihmanh ti si kan nah chuak lo le thluachuahnak hmu loin a ummi len kha an ram kha Bawipa nih khuaruahhar in ruah surter ṭhan ding le thluachuah an hmuh ṭhan nakhnga ding caah cun teach them the right way to live a dingmi na dawtnak na vel chungah an nun ṭhan a hau ti hi a thlacamnak cu si. Dawtmi nau hna, America kan phan pat ti hin kan nung lai, kan thluachuah kan hmu lai ti a si lo. A fiang tuk mai a background ṭha te zoh ahcun. Kan Kawlram kongah KIA le Kawl cozah karlak ah peace dialogue tuah ding in international non-profit organization tampi nih Canada, England le Europe le France le ka dangdang nih tampi nih an bawmh i Reverend Sabawi Zum nih a tuah tikah hin 1993 ah cun a poimi thil pakhat a hung chuakmi cu an khuaruah ning ethnic arms group pawl le KIA pawl pehtlaihnak karlak ah i theih pehtlaihnak lungtlinnak a tlamtling kho lo le cu lawng hmanh si loin international nih sponsor an tuahmi an bawmhmi vialte kha 93 ah 89 an thok in 93 an ngol bak. E kei chim duhmi cu Pathian khi rian a ṭuan pah ko cang ti ruah lio ah thil a cang lengmang mi thil kha kan miphun zong nih zoh duh ding si. Why? Zeicah ruah a surter ko ṭhan ding ko ding mi kha zei ruang dah a sur ṭhan lo timi cu Laimi nih tu ral kan doh tikah hin kan nun ah Pathian duh ning in a dik mi chungah kan nun ve a hau. Kan tuahmi thil vialte hi Pathian mithmuh ah cohlan awk tlakmi si hau. Ramdang a phanmi vialte kan nunnak zong Bawipa mithmuh ah cohlan awk tlakmi si ta hau. Mah lawnglawng ah kan susi dawr zong ṭha lai, mah lawnglawng ah kan dawr zong ong min lai, mah lawnglawng ah fun fapa zong thluachuah an hmu lai. Ka ruat lengmang, oh Bawipa, teach them the right way to live timi Solomon nih thlacam tikah hin khua tampi a ka ruahter. Kan hnu le Khrihfa upa pakhat nih a ka chawnh le a timi cu Daniel pa Laimi kan fale kan innchungkhar um tu ding hi ruah lengmang ah hin aw millionaire le billionaire an si lo ahcun aw an sifak tuk te lai ti a hmaan ngai ka ti zeicahtiah zeizat an hmuh zong a ding te an nun lo ahcun a si kho lo ti a chim duhmi cu si an tha thu thuk te Kei lei ka zoh lo hi mu. An tha thu tuk. Ah, ke a si lo mi nih kuai ding zong si lem lo i. Zeicahtiah an i biatak lo ti kha a chim duhmi si. Atu i nan zohmi biakṭhai piahmi kha thi le nunnak bak si. Kan hrial kho lo cu. Keimah zong nih ka hrial kho lo, nangmah zong na hrial kho lo. A luancia i Pathian nih a rak kan thluachuahnak obligation Israel mi hna sinah a rak tuah ve mi bantukin kan nun ah Bawipa nih kan tuanbia rian a ṭuan cangmi kha nangmah le keimah nih reduce kan tuah kho lo, kan, kan, kan zuk kho lo. It's still there, a um peng ko. Ai ngai ti si ahcun Bawipa nih ruah a vun surter ṭhan i thluachuah a vun pek ṭhannak ding caah hin an thinlung a zoh hmasa le mah generation pawl hi thluachuah awkah an i tlak ma tlak lo ti bak ka si. Cu ahcun kan fale lawng kha zoh hna hlah u. Nan i tel dih. Are you worthy to be blessed? Thluachuahnak pek ding ah hin kan miphun hi ai tlak ma tlak lo. Cucu kan khi keimah nih nan pastor te nih Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna in ti pek hna ning law ka lih a si la. Asinain Bawipa nih thluachuah pek ding ah ai tlakmi nun in nung ve u ti ahcun a dikmi si fawn. Khua ka ruat ah tu lio kan ram har lio le nin ni kan Laimi ram kip i kan ṭheh kan vah veih lio ah hin thawngṭha chim ding hi a chimtu ca zong a har tuk ee ka ti tawn. Zeicahtiah zan i khua na ruah ve tikah khin tampi khua na ruat ko la. Atu le bang ahcun kan building ca kan in ti hna. Cu ca kha ca kan in ti hna le nan rethei. A reason a ruang tak hi theih lo ahcun thil a rit kho tuk. Asinain Bible umtu ning ahcun look at the sacred moment in the history how God has liberated you. Khuaruahhar in Pathian nih Thlarau Thianghlim he na nun ah bia sacred timi cu a thianghlimmi tuanbia chungah an nunter lio caan te kha na ruat ve maw? A cu history kha matin a repeat sawsawhmi, a kal sawsawhmi, phungchimtu nih a chimmi zong khi kan ruahnak kan chim tawn le a hmaan lo ngaimi tampi um cu. Life hi repeat sawsawh ding Pathian nih sermi si lo. Pathian nih ai tinhmi chungah thluachuahnak chungah kal ve ding Pathian nih a rak kan timhtuahmi khi a um. Le cucu Solomon siangpahrang pa nih hin, oh, okay. Hihi nan hmuh khawh lo ahcun vawlei cung a cangmi thil hi a lenglangmi nih hin nan aw hi a daihter khawh ko. Nan vaivuan kho ko ti kha idea cu si. Tuchun i ka relmi Bible ca hi nan theih lengmangmi a chuahka bakin a mit a cawmi pa lamkam ah awkhlawh in a ṭhu i mi a hal pengmi pa. Mah kai a hmanmi a Greek verb hi khi vei ka dangdang zongah Abraham le mirum pa karlak zong a hmanmi times khi tampi a hman le Bawi Jesuh Khrih na mit nawn cek vai to vai thu ta lo vai kholh ta ti bantuk zong um lo zeihmanh um lo. Sabbath zong khi an buar fawn lo. Bawipa a len cuahmah ti a theih tikah a au a ti. Somehow he know the story of Christ. Zeitin dik Jesuh Khrih kha an nun ah zeimawzat a rak theih bal tinak si. So, ahodah a len cuahmah an ti ah Nazareth khuami Jesuh Khrih. David fapa ka zaangfah tuah. A hawile pawl a pawng ṭhumi pawl nih dai tein um ko. America ram kan phak tik zong hin a kan deihter kho dingmi aw hi a tam tuk cu. Dai tein um ko a ti. Asinain Bawipa nih a siang lo. A au i he keep crying. He cry and he keep crying. A au i voikhat au lawng au lo. Bawipa, kan innchungkhar thil vialte he nangmah in na hngalh dih. Nihin ni ka tonmi thil vialte ka rak chuahka in ka nun ah ka rak tonmi harnak le sining vialte, all my pain, ka fahnak vialte, ka tuar innak vialte a ka hngaltu Bawipa, kan auh ko lai ti a au chih peng tikah The struggle and the hearing the voice again other voices ka ti tawn. A dikmi hna nih an au thawng kha Bawipa nih ngaih lo um kho lo cu. A tuar innak vialte a hmu kho tu pa Bawipa kha a um kho lo cu. A um kho lo. A pawngkam mi nih cun an hmuh piak lo cu. Voi tampi cu kan miphun tuarnak zong kan pumpak nunnak zong he kan nganfahnak kan mithlaknak le kan tuarinnak hi hohmanh nih an kan theihpiak kho lo cu. America cozah zong nih a kan theihpiak lo caan tam tuk. Miphun dang zong nih an kan theihpiak lo caan tam tuk. Kan thisen he kan nunnak dihlak pek in kan sakmi inn le lo zong an kan duahpiak dih, an kan khanghpiak dih. Kan nu le kan pa bom hrial in he an vah lenmi zong an kan theihpiak lomi caan tampi. But asinain tuzan ah fianter ka duhmi cu long life a nun chung vialte a tuar innak vialte a rak struggle mi vialte overlook a tuah duh lomi zo lo rum kho lomi cu Bawipa si. Cu Bawipa cu ka nun zongah keimah zong ka damnak a si ve. Bawipa ka sining vialte na hmuh ko eh. Ka fale ka chim khawh lomi hna nangmah na hngalh dih. Kan Khrihfabu ka bawmh khawh lomi hna nangmah na hngalh dih. Ka santlai lonak zong ka hngalh dih i ka lungfahnak vialte all the heart in my heart ka chungah a ummi lungfahnak vialte zong a theitu nangmah na si. Nihin ni ah hin minung tampi hna hi kan innchungkhar a buai tuk bu zong Bawipa a thei lomi tampi kan. Mitthli tlak cuahmah bu ah fanu fapa an vai von cuahmah bu zongah tuah kilmi tuah pengmi minung kha um khawh a si. Bawipa nih a zoh tikah hin oh mah hihi it prevents the blessing Pathian thluachuahnak hi a umnak peng a um selaw a ngah hnga maw ti question a ṭhutnak kan ṭhu peng selaw eh bai ke cu ka hal tawn ning ten hal ko ning ti selaw a ngah lo. Kai thim timi cu a hngalh tawk le a si khawh tawk te chungah hin Bawipa a neih. Hallelujah. Nan sining te ah hin Bawipa nih bawmh khawhnak um ko. Ni ni ah hei kan innchungkhar problem vialte cio le kan pumpak nunnak zong hi Bawipa nih a sersiam khawh lomi um bak lo. Zeicah a chuahka in a mit a cawmi pa zong a Bawipa caah har lo cu. Na chuahka in ca na thiam lo zong a poi lo. Na chuahka in mirang holh na thiam lo zong a poi lo. There is a God who can change my life. Nihin ni ah kan nunnak a kan thleng khotu Bawipa um ko cu ta. A thlen khawh cu ta. Tu zong cun a lu tawh a leh bak. Ka uar tuk ba Bible ca ka study tikah oh Bawipa nangmah nih kan innchungkhar in ruah surter na duh ko nan voi tampi cu Bawipa kan au hnga zat kan au lo hlah maw ti ka question ka hal tawn cu keimah le keimah kha. Dawmi le nau hna, Pathian hin thluachuah pek a duh tuk. A aunak aw te kha hei theih piak cu. Zeitin hen thla kan cam bal lomi zeitin ma a kan pek lai si lo maw? A ngah lo cu. Thlacam zong kan huam ve cio lo tikah khan cun Pathian zong cu zeitin a rian a ṭuan ve lai timi cu question si ve cu. Nai man tik te lawng thla na cammi cu na Bawipa na ngaih lai. Ngah lo cu nungak hman helh kho la lo kha ti khan cun na huam tik lawng chawn hman an duh nai sai la lo. Muichite hman nih an duh la lo. Tha te ruah hau cu thil khi. Khua ka ruat tawn i ah Bawipa Laimi hi thluachuah pek na duh tuk ko. Asinain na thluachuah na kan block sual maw? Kan prevent sual maw? Kan kham sual maw ti khi. Solomon nih thlacam tikah teach me the right way to live. Tuan le nau hna a cheu kan nu le kan pa cu aw hmuhnak lawng te an duh le an zia kha kan chungah um ve le kan i ralrin hau cu. Na duhmi information kha na va hal la le na herh lo tikah cun hire ti lo in na va um ko hnga na inn remhtu pa kha mu nau tahchunnak ah mu na plumbing a rawk na au a ping ya nai lak nai lak le voi khat te zong a tuan nan pek duh lo in nai ngiat nai ngiat le hlang ti lo in nangmah tein na hei remh ko hnga tahchunhnak ah rian kan ṭuannak zongah a dik lomi kan khuaruah ning a dik lomi kha supervisor nih a hmuh lo zongah bawipa nih a hmuh dih. Nangmah chan ahcun thluachuah na hmu lai na na fale chan cun thluachuah na hmu bak lai lo. Kei ka ruah ding ahcun Ka thinlung ka ruahmi a dik lo ahcun ka fale he le ka tu le chan nan thluachuah um lai ti ka phang tuk. Le tuan deuh ah ka hmai chim bantukin the truth shall reveal by itself. A takmi le a hmaanmi cu a lang ṭhan lengmang la. Na boss hmaika ah khin a thli te khin na duhmi paoh khi tuah pa lengmang, na phone ha dek pa lengmang. Cun zei kan ti lai, thathu nawn te khin um hmenh, na tuah dingmi na lo na work lo an pekmi te khi tuah lo um hmenh. Voi khat voi hnih cu na tuah lo kho lai. Kei zong mirang sinah sizung pali rian ka ṭuan bal le hi how are you an in ti lai nain na hnu lei khan an in zoh ko. Le kei chim duhmi cu Pathian a zummi hna cu we live authentic life. A takmi chungah kan um i titer zong a hau lo. Mi va pha len zong a hau lo. Kan sining te khan kan si ko. Pulpit cungah visit kai palh, kai palh kan ti hna cu. Kai palh ti cu dam tuk cu. Ka tuah khawh lomi le ka thiam lomi cu ka zeitindah mi cu ka thuh len lai e. Asinain ding tein nun ding si cu. You don't treat someone. Nangmah kha mi nih hitin ka pehtlai hna seh ti na duh ahcun kha ning tein midang kha na pehtlaih ve lai cu. Atu hi thluachuah hmu hna seh ti kan duh tuk hna caah piang lak piang lak tein ka hun lay out ka vun chim thluahmah le. Ngai cu khua ka ruat i Laimi nih kan theih cem mi faput lak pa tuan hi khua ka ruat i ka sermon pawh ka chim lengmang. A dik lo ngai ti ka ruahmi pakhat. Phung kan chimmi a dik rua lo ti ka ruahmi cu. A pa thluachuah vialte ai lak ai lak le choi le khin ka dang ah vakuang hram a phan, short to the point. A pa nih vakuang hram tiang a va dawi ṭung lo. Kan umnak hmun ah mi nih rak bawmh peng duh hi a si hnga a si hnga maw ti khi question ka ruat cu. Ṭha tein ruat hmanh u. Bible umtuning ah hin aa ngaichih a rak kir hnu lawng ah a pa nih a rak don ko cu. Na thinlung ai thlengmi le Bawipa sinah ngaihthiamnak le ngaichihnak na um ta ve lo ahcun zeitindah Bawipa nih cun a rak don lai i? Zeitin hen fanu fapa kong ruat loin kan duhmi paoh kan tuah lengmangmi bu khan Pathian nih thluachuahnak cu kan innchungkhar cu a pek lai. Na duh le kem zong na celh ko lai, na duh le kuak zong na duh le zu zong na ding ko lai. Na huammi paoh khi a hmaan ti bantuk hin nai nunpi lai nain it's not true. Na duh le video na zoh lai, na TV na zoh, na ṭhu lai, well I'm tired ka ba na ti khawh. Asinain na fale Bible chim dingmi na tlolhmi kha a si lomi ko mi kha cu a si bantuk in nai nunter len zongah TV nganpi nih khan an bawm lai lo. Ṭha tein ruat hmanh usih. Thil hi a dik ning tein kalpi hau. Ṭha hi Jesuh Khrih nih hin hi tuanbia a chim tikah hin a rak kirmi pa hi a thinlung ai thlen lo ahcun Bawipa nih zeihmanh thluachuah pek ding um lo. Of course, Pathian vel thawng in thluachuahnak kan hmu, khamhnak kan hmu. That's true. Asinain nihin ni ah Bawipa nih Bible umtuning a kan cawnpiak ning ah hin kan nun thlennak um ṭung loin amah ngaihthiamnak le a thluachuahnak hmuh cu ngah lo cu. Cucaah cun dawt le nau hna, Laimi innchungkhar vialte hi Bawipa nih thluachuah pek a duh. A duh caah pei America kan phak cang cu. A fiang. No doubt about that. Mah cu zeihmanh zei kan ti lai. Doubt ka nei lo. Ka zumh fawn. Asinain aho nih dah thluachuahnak hi kan kham? Nu le pa nih kan kham sual maw? Mah mipa hi Jesuh Khrih nih hin a zoh tikah hin ka uar tuk cu. Jesuh Khrih nih hin a bawmh in hei bawm lo. Tuchun i ka phungchimmi hi a topic tak cu AIDS versus solidarity si. A team taktak a chunglei ka chim duhmi cu hei bawmh zeimawzat te hei bawmhnak khin Bawipa nih khin a sining ai hrawm khawh ding pakhat hmanh um fawn lo. Bawipa nih a sining vialte a cohlannak hi Bawipa hi amah he solidarity mirang holh ka telh ko le ka ngaithiam ko lo. Amah he pumkhat a sinak kha Jesuh Khrih chungah um cu. Pumkhat sinak nih a chuahtermi cu kan nun effect a tuahmi kha si. Na nun zeihmanh an ṭhih ṭung lomi, na nun hna zong an hnawhter lomi nih khin na minung sinak chunglei taktak an hmuhtermi pakhat hmanh um lo. Cucu tuzan i kan sermon cu si. A ngai ti si ahcun kan nun ah kan tawng lomi le fanu fapa kan neihmi le kan nupi le ca zongah kan nun a kan tawng lomi thil cu solidarity um kho lo. Nun i hrawmnak um kho lo le na nun a fek a tuah lomi thil nih cun na pumpak sining knowing who we are ahodah ka si timi nai hmu kho lo. Na minung sinak aho fa dah na si? Aho set dah ka si? Zei bantuk minung dah ka si ve ka chan chungah timi theih na duh ahcun na nun effect a tuahmi thil kha na tuah ve ta hau. CNF khi na hei bawmh hna tahchunhnak. A bawmh in na bawmh hna ahcun na caah thilrit tuk si la. CDF khi a bawmh na bawmh hna ahcun na caah thilrit tuk si la. Laimi khi na bawmh tik hna ah khin na thinlung chungah ruat ve hmanh. Kanmah he pumkhat kan si ti na ruah ah khan cun na thil a zaang ko la. Ka nu hi phaisa kan kua peng le tlawmte hawi tuk cu kan kua kho lo. Sihmanhsehlaw ka nu si cu pumkhat kan si ka bawm lo. She's my blood. Ka bawm lo. Solidarity pumkhat si ka si. Mi nih an aw an daihtermi hna nunnak na bawmhnak ruangah na nun effect an tuah vemi a um ve rih lo ahcun dawtmi le nau hna next step Pathian thluachuahnak daihnak hnangamnak lawmhnak cu na hlan na phan kho deuh rih lai lo tinak a si. Khua ka ruat tawn. Atu kan nun nihin ni na sining te na enjoy khawh lo ahcun next state ka next level ka enjoy te lai ti khi cu a si thiam hnga lo. Nihin ni na sining te chungah Bawipa sinin lawmhnak zeimawzat te na neih ve lo ahcun zeitin hen a ra laimi next step cu Bawipa lamhruainak chung ka vai lawm ve lai ti cu a kal thiam lo cu. Tuchun hi kan caan hi very limited a si le. But sining dihlak i hrawmmi kan mitthli tlaknak ai hrawmmi hna nih building ca nan thawh zongah nan tha nuam ko la. Zeicahtiah hihi keimah solidarity Biakinn kha na bawm lo. Hihi keimah ka si ve. Pumkhat ka si ve. Oh, CNF zong cu ṭhiam. CDF zong cu ṭhiam. Oh, Lailei nu le pa zong cu ṭhiam. Kan dirhmun le na sining te kha na vun hlam ve, ka vun hlam ve. Bawipa nih kan si dingmi aho set dah kan si? A kan hmuhter ṭhan ding kha tuchun i kan chim duhmi cu si. Dawtmi le nau hna, na nu le na pa sining zong nai hrawm ṭung lo ah khan cun zungput rawl zong na huam la lo, kheng rawl zong na huam la lo, rawl chum zong na huam la lo, na phanah hmenh ṭha tein na fim huam la lo. Sinain na nu tuarinnak kha nai hrawm ko ah khan cun ya Nan innchungkhar sining kha zakhat zakhat nai hrawm ko ahcun psychological system theory ah system theory ah biapi tukmi cu innchungkhar pakhat chungah kan sining dihlak kan i hrawm ve ko cun nupi le mithi tla in um lio ah nuam huahma re ṭhut ko ding cangah ve lo. A chunglei deuh ka van lut ta lai chikkhat tein ka duhmi um cu kan fale hawi lo lo tein an riang vaih cuahmah lio ah khin pa cem a simi nih ngaihchiat lungfahnak hmanh kan neih khawh ve lo ahcun solidarity sining hrawm timi cu khoika ahcun hme um hnga? Tuchun i kan relmi Bawi Jesuh Khrih na tuahmi hi kan nun ah tuah ve ding Bawipa nih a kan fialmi a si. Ruat ve hmanh. Nan nu cu zing ah tho le Chuncaw te ah rian a ṭuan, a hong lawi le pakan a ṭawl, a fale kip an ra, bawmh an hong hal, a ka nu cucu an ti, a hni an i tlaih. Vai an medical a ti, a zei a ti, a phun kip kha nu cungah khan hong tla dih. Nang kha boxing thong a ṭha tuk na ti silole game a ṭha tuk na ti nuam huar na hei ṭhu ko hnga. Upama example mu a kan hmuh caah si tin ruat bak hlah u. A si khomi khi si. Sining i hrawm venak um ve lo ahcun na pa kha thi ding in a bat bu te ah rian a ṭuan cuahmah bu zongah zaangfahnak thinlung na neih khawh ve lo ah khan cun a uak ti lo cu. Na nu kha mithi tlai thla cam cuahmah lio zongah zeidah ka rak tuah khawh ve aw ti rak ruah ve lo ah khan cun Bawipa a khuakhan ning le a tuah ning tuchun ni kan hmuh i Bible cai Bawipa nun te hi cu kan nun ah um ve rih lo ti kha kan i fian a hau cu. Tuchun ah hin dawtmi le nau hna, we are not giving aid, we are identifying our people. Kan nih hi Laitlang hi a bawm sawhmi kan si lo. Kan miphun sining hi zakhat zakhat ai hrawmmi kan si ve. Psychology ahcun ka caan ka dihter ko lai. Nan ka chuh ngai bia ca se ke ka luan tuk zong khi si lem lo le mu. Le ke psychology ahcun a biapi ngai ngai. Mi ngaihchiatnak van hmu i mitthli tlak ko ṭung i i hrawm khawh lo cu kan i distant caah si, kan i hlat caah si cu. A bawmhmi he bawmh ding khin dawh kan hei ruah cu. Asinain hi keimah ka si ve ti na hngalh ko ah khan cun dawtmi le nau hna thil kha a hung zaang thluahmah. Tuchun ni ah Khrihfabu zong thilrit kan i hrawm. If you want to see and you, if you want to move toward your reality, na sining chung tak luh ve na duh ahcun na nunnak effect a tuahmi thil kha nai thim ve ding si ko. Kan nun ah kan tongmi thil kha kan i thim ve ding ka si ko. Bawipa nih struggle tuah peng ding in a kan theihter duhmi aw theihter ding in hi mitcaw pa hmanh nih a theih khawh ko ahcun a thinlung a thlarau a dam lo ahcun a hlei in a mit hmanh au selaw a mit au mi hi aw zeihmanh santlai lo cu a thlarau au ṭung lo ah a thlarau mit au ṭung lo ahcun a uak lo cu te don nil nau ta. Cucaah cun pei a donghnak ah khan a nunnak vialte a sining vialte a theihpiaktu a bawipa kha Bible ca chim caan tampi ka nei lo caah a hnu bak in ai lawm tuk la zulh peng. Hallelujah. Ai lawm tuk peng cang cu zeicah tiah ahohmanh nih pek khawh lomi a thluachuahnak vialte a nunnak thisen atu kan i hrawm dingmi vialte hi Bawipa nih ahohmanh nih cham khawh lomi a dawtnak kha an pek dingmi si. Na nun man dei a sertu cu Bawipa a si. Na nun thluachuahnak a petu, man a petu, thluachuahnak rel cawk lo, thlen awk a ṭha lomi, replace tuah awk a ṭha lomi, a thisen le a nunnak in a kan thlenmi, ka sining vialte a thar in a ka pe ṭhanmi, na nunnak vialte a thar in an pe ṭhan i zungzal nunnak tiang, na thlarau damnak tiang an petu cu Bawipa a si. Hallelujah. Cu Pathian cu zeitindah zulh lo um khawh lai? A zulh ko lai ta. A zulh lai ta. A lawmh lai ta. Bawipa, kai lawm tuk ee. Ka nun chung vialte, ka tuar innak vialte na ka thlenpiak dih le na thluachuah za na ka hrawmh i na nun na ka hrawmh i na thlarau na ka hrawmh i na sining na ka pek Bawipa kai lawm tuk tiah a zulh thluahmah le a dawi thluahmah. A ṭhami um ahcun Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.